Tha mi a' dèanamh air Brooklyn, agus Lorraine air innse dhomh gur ann an sin a tha a h-uile càil a' tachairt a-nochd. Ach feumaidh mi mo shlighe fhèin a dhèanamh ann an toiseach. Voilà! Sin ma nì mi a' chùis air mapa bhaile a stiùireadh ge-tà. Chuala mi gu bheil deagh sheisean ciùil anns an taigh-sheinnse a th' air mo chùlaibh ann an Iona. Nach tèid sinn ann? Tiugainn. Gheibh thu air lorg air Albannaich New York ann an taigh-seinnse ann an Iona. 'S mar sin, cha do chuir iongnadh sam bith orm Kyle fhaicinn ann. Congratulations. Thank you. Thank you for coming. Seo far an cruinnich tòrr den luchd-ciùil às an sgìre a chluicheas ceòl traidiseanta na h-Alba, agus tha e cheart cho beothail ri àite sam bith ann an Alba. Tha Lorraine an seo, agus cuideachd Tom Terry, fear de dh'fharpaisich a' Mhòid a tha gu math eòlach air an Iona. I've been to the Tartan Week a few times, and I've always thought we need a Mòd. And finally, we have one, and I think it's great. I went to Grandfather Mountain, and I saw the Mòd there, and I saw the singers, and I was just sort of bewitched by the beautiful songs, and I said, "Oh, I think I want to learn how to do this." For this Mòd, the song is Gur Trom an Teallach an Gaol, and it's one that I heard sung at dinner by Kirsty Nicol, the year that she was there adjudicating. And I hit record on my phone, and it was just a beautiful song. And so I sort of chased it down and found the lyrics. I don't have the music for it, so I had to get a music program and write it out myself. I love the story of it, and I want to know more about it if anyone can tell me. And I just think that's part of the wonderful magic of these songs. Chan e ceòl a-mhàin a tha ri lorg anns an Iona. Tha dannsairean air leth sa bhaile a-nochd cuideachd. Tha Danielle Enblom a' tadhal air à Minneapolis, agus cuide rithe tha Sophie Stevenson à Cille Chumainn. Tha Sophie air tighinn chun na Seachdain a' Tartain gus taisbeanadh a dhèanamh mu na ceanglaichean teaghlaich aice fhèin ri New York, agus abair cothrom a bh' ann ceum no dhà fhaighinn còmhla rithe. Tha mi a' dèanamh maighstireachd an-dràsta le Sabhal Mòr Ostaig, agus tha mi a' dèanamh rannsachaidh air bràthair mo shinn-seanair, Aonghas MacIlleMhaoil à Malaig Bheag, a bha a' fuireach an seo ann an New York anns na ficheadan agus na tricheadan. So, from Malaig Bheag to Manhattan and back again, the story of transnational Gael Angus the Yank. Fhad 's a tha mi an seo, tha mi a' dèanamh rannsachaidh air a' choimhearsnachd Ghàidhlig a bha gu math beothail an seo aig an àm. Agus an robh coimhearsnachd làidir dha-rìribh aca sa bhaile seo? Bha, bha an coimhearsnachd gu math làidir an seo, agus bhiodh iad a' tighinn còmhla a h-uile seachdain, a h-uile mìos, bha tachartasan aca, bha dannsaichean aca, agus bha diofar bhuidhnean ann. Mar eisimpleir, bha Skye and Lewis Association ann, agus bha dannsaichean acasan cuideachd, agus cuirmean ciùil aca, agus tha daoine fhathast an seo a tha a' faireachdainn ceangal làidir ri Alba, agus mar sin, tha e cho math gu bheil tachartas ann mar Tartan Week, agus gu bheil Mòd a' tachairt, agus gu bheil an cànan aig a' chridhe.